Военнӧй сьыланкывъяс, шоныд чолӧмалӧм да аттьӧалӧмъяс. Тадзи талун муніс Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран да юралыськӧд аддзысьлӧм. Максаковка шӧринын дзоньвидзалун бурмӧдӧны 81 морт. Тайӧ тышъясӧ пырӧдчысь, ветеран, тылын уджалысь да войналӧн челядь. Воисны татчӧ апрель помын. Таво воысь лыдыс-содыс республикаас содтӧд вичмӧдіс 40 миллион шайт. Сегодня, следуя вашему примеру, наша страна защищает мир от неонацизма. Как и в 1945-м, мы с волнением и трепетом ждём победу. И победа будет за нами, за великой Россией. Вы для нас поколение победителей, потому что выдержать те испытания, которые выпали на вашу долю, подвластно только мужественным, сильным духом, искренне любящим свою родину и свой народ людям. Для нас очень важны и ценны такие встречи. Вы живые свидетели событий, которые мы не вправе забывать. Воӧмаяс ёна окотитісны аддзысьлыны юралыськӧд, аттьӧавны сыысь, мый Владимир Уйба вӧчӧ республикалы. Мы вам очень признательны, мы вам очень благодарны. Желаем вам почаще с нами встречаться, посмотреть на нас, послушать нас. Жаловаться мы не будем, у нас жалоб нет, это отпадает. А вот хорошего настроения мы вам преподнесём. Ну, сегодня всё как-то быстренько-быстренько. Желаю только удачи, добра, тепла, света, любви. И по тропинке по этой бесконечной, бесконечной идти выше, выше, всё выше. Аски ветеранъяс пырӧдчасны Штефан Изэрдын кыпыд гажӧ.